Gabriel Nikolaevich, uokka saqal taqsıbıt ırıksan ıldı bit. Uottan elektroenergetten bihi süyüs bırıgın tutulukta ayıp bitten bilinne bit dağını, ciksinne bit dağını. Eyeğe de bu saqalga tuğ oysana kütün tüste. Tüm ben bu energetikaya 2-3 yıldan öleyeceğim. Уже мамно 14 жыл болганам, бәрін уже ветерандар кеткелерді, келдер яқпын сөп көрдік болы. Тұндайым, білер бінен көрер бінен еттіқа бұ энергетика үрдәқ, әпетнестәқ, үрдәқ, әпетнестәқ жан үрілелілер. Оннаттан бе бар ұдөңе бұт қасты түгіл, защиталақ, қасты түгіл тұқ резервалақ. Оның болдағына, мен ете ақалтықы бұттан бастықтан тұрын ұлас болан. Кейінен болаттан бе энергетиктер бұт үшін квалификациялау үрдік тағымнақ болғандықтан ағаяқ часығынан бұл хақылы оған ұрандыр бұл оты беріқтіріден әрілі ағады. Оны бұл бастан хақылы бұл кіргенім ұға болан соғыян ағай соның білдір бізден әксама бұл кейіз жағынан от беріқтіріден мен ғос күтамынтан оны бәм энергетик болыр бұл кейі оғыты білер жандарым бар мен әхәриенден айта аспыттарын барларын ғос күтан тұмандык избалаңа наа ксавака хаявака бо тамнах бәлен тустах специалисттер үләләннәрдән ахылы аяқ тақтар түгү киноларын бәләр биләләр үше тоқтақтар белемне нәхтәр демен эрелләт очоҗи бу амдам тымныга бу мандык сақал аҗа кайтақсы хуга деген энерелләхәт эрелләхпен бастан торан бекис специалисттер бит тамнартын тенерелән эренәвен икенем оттан беге бу Грес 2 ден ханга объект тутулган бүтәнәр рулга киренер ол ки данаттан беге тергелле резерва өсү улатын бере көйрөм бере. Электричествону хол бер атын тох бар. Ити истер тухары күн батареята станцияда дилдер. Ону беге бу кыгын хол бер күнбүт аяк болла. Анан күнбүт үшөдик тик бат. Анан жети тераһы бу гыду дигана баппын. Бу мен де мендик жан токойдарга керебин оны бу энергетиктерге тарагар үрдах мендик мөккөйүгө даганы кисячыбыт кепсетен далачыбыт ол канан баран номно сүйүс сылы хегер бу энергетика үрдах күскө хайынна ол курдук бу аяк сыллагыта беге бу сахарин энергетика сүйүс эре сылыны буппут ол канан бу сүйүс сылы хегер бу саха жана усенен андай дөйнө россияда жандара бу электричество тахох бәлерін алықтырын қайдақ тағына алықтыр. Әте компьютер, телефон, тұқ, масына кітті электричественің барар болы. Оның болығына біліңі тұн специалисттер оның ұчоңай дәртелерінен бұл электричествені ғол бұйыр пака атын тұқ айылла әліктен әтелдер. Ол кінаматы электричествені оңғырар нема үсті дәлбәқ. Ол күрдік основной бейіне олы тас чоқ нефть, газ ұматамы электричествені оңғырар болықны біліңі тургунан уже бу күнттен алып тылтан оннаттан бу уугу хиттен эме отна оңорорго хатыр болду бит бу ки окурду оттан индикесе бу атомны уна бу ядерны токтор күй туттам эме от электричество оңорор болот үчүдү көрүнөн эре анан болот да электричествени ал бер пока бу чугас токка сүйүнөн сылдар эгер ок болары бул окунан баран бу электричествени оңорор нема бит элбен арахна бу человектеке способтор бар болуктар экен атын немалар жети биги условия бут римай гыныр аляскага да болун скандинавияда дойдуларга тугу туганалар инде биги биги да компаниятан якутск энерготан даганы элбекте баран үйөрө тажибиттер ол үйөрөтөн бар жан капсилерден кендерим биги көрдүк коту улустар кете Аляскага, абетер Канада хоту нехилектергер, бехилектергер мен дизельне станциянан алар алдар. Эти линия туталларын эмекен агын хоттан кырын барандар, ТБГ-га хоқ, онны барыға хоқа біттендер, дизельне станциян оралдар, оқан ма кендер тоқтара ари немалар ари атын дехан ады, кендер болланы муниципальный тәлітаға дизельне станциялар туталлар, оны федеральный бюджеттан ине ол үбілілер. Дизельне станциялар онтон биеха боллагана бие бо дизельне станция тарифа барта нехилене он потребителерге тарганан тур бюджеттен токто билеген көстүбөт онтон ити сүрүн немата жанандык ол кан баран бо эме кендер эме дизельне станцияны оттанан алар жеттон он эн
Bu energetika ile ilgili gerek edemiz poların bu hıdına men hayandığını bu. O kadar ıpıt, bu kaydak bahçe ırkhanı yapın bağırı bu, yeni yapın bağırı. Беги рыночная экономика ала работа ол рыночная экономика вот туунан тох парта гната бетин оңорон тарбы сибис тоймастан кара тахок болох тактен ол курдук боллагана беги сака хеб хурда улхан 3 миллион тан дак квадратный километр енна онна нехил олоро нехилен не хурда агыяк 900 тан дак тахын чеки олор ол атаргалы инник улхан расстояние агыяк Aksanak kihine uotnan kaçer gahibda halbak kaçe körüller ol kurduk. Urdu körüllü halbak linyanı tutuqanada, urdu uhun linyaları tutuqanada, ulhan küştak stansiyaları tutuqanada. Onna evitin bihi tıyız tu usluyu vet, onna ebi hayan bihi tuhputti. Otongorun tahara hena hüda kurduk bolar. Onna ebi Bu katolu starga biha bu dizelne stansiyalar bit umatiga hübda garxana bolar. Xolavra bu dizelne toplovod bihena 6-10 tinça diyen hanalar bir tonna diyen onra bit hübda bolar xan bolar. Onu 1 kilovat arahanı toqnan 2 mehq bihangızla 2 mehq qoğanızla diye. Ulata 1 kilovat çaskıl. Sibis toyma. Ege uotan oraçular gıt, onta yekos energiya targatatçı. Эй, төгөн аорын тарагат. Кини бия төгөн атаргатары. Бияга уллана атылы тариф 19 коэттан 219 коэгерле окурду хамы кара тариф так бияна бу сангар станция та бола. Бу биеттен өрүскү үдөтөр болон анна он эленте инер бак болон хамы кара тариф так станция сангар кена. Анта хамы ярыхансын хан лак тариф бу хатта лак тургунан сутчына ден опта калма бар бөлөк. Дакры бөлөк аяк 10 тан такка хүбөнү кайбат кейлора. Onu bilen turu bir ol neyle ne ne otnan kaçı yaktak put onu kaçı biter öyle hatta dağ put nezilden stansı lağ put ol tümünden ol su çınağa tarif put kim hağa on tosu koy bir kilovatka ol onu kur ondan bu gaskamcın bu sputnan iti tarif put bir yana kastansiyadan süstördün tüt tarif tağ put ondan ce yekus energe targatarıgar tühene ben targatarı Ne hakkıvay da pek ne gazkamcın gentelte bir para olmalarına bu bir tehne tılı bir de norm nağan kolban bu kendisini tarifka bacca bilir diye ona ağan verir. Onun bollarına ikus kenar gönü tehne de pek yine prosta ol tehakatlar olca tarifin olan tuh atın teltele getirgeden bir. Onda ol tüm yukarıdan bir yere ol tarif bir tübetten otut bir hengatiye Evet, bir yer yok uskun ergatari. O çoğu bir hitar ipat, kahaner kaçıyor tu amiteler el kim nakpat tohut. O da nuzu ki çantırar diye bu Vladimir Putin etitnem bu Dalne Vostok patribitillere sürünen bu yuridiske herederce. Terelteler. Bu hakkı her yer çoğulan bir hana az bir hana tarif tühentirar. Onun bu latı hüddâ ulkan kıyıcı hanadeti bir Bu Yukuskenerga, Saha Energa Proyektistu, Saha Herin Proyektistu da ambastıkından turusu bir vapuruz. Bu ambastan bu Saha Energa terillite iti internal tam bu bu tediye kanada. Ambastan Saha Energa terillere bu hotel ustar uotnan kaçı hüddağın ala kaçı lahtiyen tuara taharan bu kendi hanatın ağan karambaram bu büdjetten öveter atın hitten kaçı lan bu atın patribitillerge iti hotel ulus тарифа жайы хок тактен өйдө билахул эламит итине таргатамы билин уже ахаһеринен эре бол да кастамыт ахаһеринен эре бол бакка бүтүн дальне востогунан баарлан калла ден бей наоборот берелер вот эти терителер керек ча атага ден тонде бу физически хирейдер ке кайда төө кан кан кычы кайда условия терилинне гана бидин мен сырына кайлар бут атаны инне боллана мен мин ханыр менен проектисте хүрдак сөптак политика гытан Эти котулустар улхан тарифтарын нелене атарга пакара бу телителерге таргатан алырыпты. Анын буларына чоккадыга теханада бу эннеки тариф оңолутугар котулус гархан лак тарифтар бу нелене атарга маттыр деген. Онтон билген бул телителерге таргатан алырыпты. Олхин бу арксы бу хүдда улхан тухпобута биле арксы. Нелене халавра төт хаккыбай тариф
онтан телтелерге агысып көтөр. Икки төгүл улахан эт. Араста хит. Араста хит. Нахурда улахан болбута, онтан ултан бу телтелер нахурдук тарих тақ биткендер, бәлер генерация көһөллөр, өтөр, бәлерин бизнестер нарыялар ер качыкты, ыргаттар көсөллөр эт. Билим булла бутан нахи болла, анан булланы үсүк көй хүлбәт тагчык дета. Анда яхуу онтан дес тақ дета үсүк көй агын курдук. Анан булланы нахиленин кеттен хан ари караволла жаханат. Оно бы были не так нахер, чем она вот та ходи ворихта, оно бы республика там промышленность, он экономика ходила, что и бы ходи, он его ходи ворихта пьет, такой дух. Он так как кичай, бьет его как стоп пьет не ду, и бьет. Кичай, туга была там бьет, а делал день бьет, бо экономика вот на хайна рамут промышленность, вот на хайна рамут, бо вот он ран тахара продукция вот на эльбе там мед, нехилень эльбен, бо кловра бо эльбах электроэнергияны потребляет дир боллах пыт на бейхи тариф пыт сути хюгаден. Хама йог ген бейхи тариф пыт бу хака хирин ихигарир ағыллар. Олабра атын Россия ғаваллана бәле регионлар бары бәвәйлерін кітті хевестақ болынар. Опсай күрдуг ағыллар тарифы. Онтан бейхи хака хирин изолированной зона болан тариф пыт хака хириннер ихигар ағыллар. Онын бу хака хирин ихигар потребление улаттағына бейхи тариф пыт эмету хэр турктақ тян тихана. Но бо уравнивание было на том, где хайди и вибор да на те тарифы все кчиден. Очень говорю, сколько вот в общей экономике то хай на гна. Вонгран то хари буту латта не бить дерек чиркахта. Гаврий Николаевич, эн Санкт-Петербурдага упон экономика университетем сетилахти битер битин. Где бу экономист болар, НБН баған әті дұу әбетерде кемері хүбелен, дұудары бағар холынан да болу үйреттірігі бұтады. Ой, мен әті экономист болуқ бұн қырардық біттен бағар әртім жетақы ғамиялап атым болу. Ол күрдік ағам бұлланы бұғалтар әті, мен экономист өріқтәк кені Новосибирский институт потреб кооперация бітер бітер. Онда мен қырардағытын Хапковска түйлілі әбітті, Он мен бәрімне дүйір болық бұттан бұл аға бар көмілі әрбін әжіққа әбілі үреді. Он көрдік мен ұлхан баға кенеге ләғады, ол кенеге тәттім мен білейін әйдәді ақпына донорға ғаның қабына сағар әбеді. Оны мен кейірін ұмантан маңын әқалы әптен білі электричіске калькуляторға берер, оны мен бартын ағаң ұттан барамын, әбен барамын. Кенеха агавар көмөлөр бүн аҗа кайбылыр итем. Онтан бу уже 7 класстан уже агалан бу күске математиканын директорнар болуп бүтүм оннан экономист болуп барам ден уже 7 класстан агалан уже индик барам итем. Төрөп биттерин ким не ай? Ага мото Алексей Николай Дмитриевич Чангорный, Голонтан Тарытах, Антон Ямболана Жикова Ульяна Гаврилина ден көрөлөх. Мен көрілақтан түріптәк, үккен болағаны тұн. Ағым Сапқос көлілі әбді, ең болағаны бұтабой тұқ, әйге көлілі әбді, ұқшы шүйян өлілі әбді. Бәрін бір аттақ бұн, бүгі түрі бір сыл балыз, бүлін кені білейін, мен көрілі әқал орыр, елағата үй соғылығы, мен тұқ дәребіне тұн тұтақ кетті деді қынағаны кейсіз бұтабы Әне ме келген әқпін үсі ғылақ бұн? Әне ме келген әқпін үсі ғылақ бұн. Крам бұллағына өсін бірі расағын аңға толыла. Бір әқпін үкі түгінші бір ғылаққа бітер бітін. Оны жіп 16 ғыл ұстата үлелен, қамсан, білген бұ сақайын әрге күрді құлаған тәрілті ғалай әчетін басты көл бі әчі болын олырғын. Ел түмен депутатағын. Маннық сетейін кестеліңе тұққа ғытарай. Тұқты ғы болыр әйеға. Тұн бастан тұрын қырдық көпсайдаққа ам бастан халаячы болар бар. Білген Икутскенер генеральный директор Слойк Александр Степанович мейінің ғыран тұрар. Бәтер толбы ячыннан. Онына тұн департамент бұғалдысқа учет әден дәлтені халайден меха бербіті. Оны олағына тұн ұлынамын оны үлілі келпір бейін үлілі әйтті бейт. Оны тұн бір әркей, онына түрдің тауыс тақтара. Онтан боллағанда ол бейін кейттен бір кейс мейттен балыс еді.
Онны барта мийттен агалар, онна икки кас дактар ми эбе хастак доктор дакталар. Оно мен ол механа бар билген келен хандыбын, оно механа бастан ки он тухкалан бараган кайспеттер еттен. Хидда олохон опыт кинлер кетті кәпсетен оно. Антон кинлер өләмін бәем тухпын билейбін көддөрөмін. Оннатан кинлер кетті, жонлар кетті бардын кетті тәнге кәпсетен. Кимдик үйе тух алара түһер бәккә онна киһине үлетнән аналан қаятаққа үлелетаққа ин киһи тухтура үтчен ана утун онны үлели ханада үтчен тоқуйда тоқуйга келбит онны үлели гидер болай онны үлели гидчен дой дөрте әлбәхте баран келәгәне мо белин депутат болып бутанлаттым хиддер үрем кеңәте ди ханада горнайтан атын өсе үһәбилер нәһилектәр ярҗау нокырдык бу бу төрт жыл намну аста ол төрт жыл егертан үйе білу нәйлектер керек келейді горный лу керемек келейді аттан жаман барлар ертім жақында да хай әлбәқ билейлендім оны көрулендім жандар кетті кәсеттім оннатан ақа әрі үрді ағылған онына ақа жандары да ағы яқ бітір әрі нәйлектен нәйлекке ғыртаққан үрді ағы мен арасы айып біттен тоқуға келдім оннатан бұ бу арас-арас нәйлектер тоқ проблемалақтарын туынан олар оларын онына тоқ ұраталақтарын үйретем мен үрдәқ тоқ дикти тоқтарға келемінде саналарға келдім де қананы олары үйе білулері болдағана үріс оңғар олар нәйлектер үрдәқ ғырханды олар олар кенлерге ғастыра оқ олары истерем өлттіқ олары әргетен көрдіқпін әте ғорны ұлуға 10-15 жылын раттыр олар бұқырдық хастаяниялары балдар. Оны болланы киндерге тинне хайдарга эми тогуле барыктаган хайда айды түгөр хайда үлө үлө бардагана хайдар кыктактарын эмени өтө көстөр дихана. Отон же депутат бүгүтүнөн тинне тогуле листин лора тугунан эн билен кен туттукун себеп. Мен болланы койдум ген. Бул бем выборная программа бар, бул үч сүрүн вопростор келдер битим. Ол курдук бастыгы вопросом болланы Gastahan jet, ote cholan gorna luhugar. Onna ontan ikkis ba proham bolana. What city men rim onna han jet, ikkis onna hus ba proham bolana bo. Alok jaha qaist va tigar chahana yollari to sindranna ta kini kini qalba. Iti 4 yil egar iti ulo kuske barda, iti usorit. Ol kurduk ahma gas kelle gorna luhugar. Вы хабилуга балан нах нахилега ок газка холбанна ол курдук бу горный лугар бу 4 жыл эгер 3 нахилек отын сертиме полностью ремонтланна антон буллана кийин интитиге холбануга агар буллакана бу горный онда вы хабилу улустары бу ыла республика бүтүн республика дүнөн индики кең ажылдар бу нахилене колбана анугар оннаттан вы хабилуга тахирин ситихим дженети ханадати отнын ититиге атын кетти кан учолет таха электротопление колбана ханга мен күч такам сахан барда үйе билү он электр гаа хук на электр түшкө вакка ботна нити тиге колбанлар онда то онда колбанан на хүдах албах жондор макталларын истебинде хана өтөт сылуу эле айтың келер сылга илтүмен депутаты илтүменге бүбар болар онда кеттанду оно толкуйдана жавын бу болдагана Хотору кеминен бо хол үшүдүк турнагана мен электрден кирие барым онтан ол түм минаттан бахар немдем токой дойч. Бишек кинеге кагаттан мен эйяка кинеге таларбын көрөм бараммын бастадан туран деп карак бар кем публицист Алексей Дыров Платона Юнской тугунан сүрүп бу кинегете карак ба катанны. Муну кайдары бу кинегене кинеге бассы кинеге билектем деймин онду баланынан келдим. Агын болло олорун кетти. Мақтау. Ұлхан мақтау. Бұл кенігені мен командировка ғаджамын, қандар ғаларға ғаджамын ағаны іспетіп. Бәғір ғоқ. Бәғір ғоқ ағаны емін бұл. Тоқ хитір ағы бұл қақалып. Хитір ағы емді. Түхі ағы ағаны. Ағы бұл. Ағы бұл кенігелер кеттен жасамай маңдық ордуқтары. Ордуқ бұл өйбір ғана бар ұлхан солы қаларда дейін қандығай мен әйтен әте. Тоқ аттан үрдағын тірерген үрдағы тәк
Кимденкинин эне ааган турун беле Джордж Оруэлл кен 1984 ден. Он кенгене ааган барамын. Обычно мен кенге ааган барамын. Токтоонан акын хүрдах ааган барамын. Умдан кеем токтоонан атаген. Антан ол кенгене ааган барамын беле наны токтоодун арайандык ситуация болан калдын большой брат болдун деген. Токтоо бөгөтө кирер. Анан болаттан эти книга хамай бир хатадан калды дехана. Эн бегер беген касастак кинен агынагыны. Төө сай биран бегер. Духовнан ала кадар бин дехандын осколна хам тар битоттан тенгел оголор бун кытта даже орого хорок илден кемнер бир бен. Бериктиги. Бирге да меник тек күнсө у биливин көрүбүн кая да канаттан бу ото тагса састакын билигин ото тагса аспараттан. Әргілден көрдіңіздің үрдіңіздің әдбаға аспыта еппінде мен тұқыдан ау. Бұл ұрық жүрдіңіздің ақ, бейін ақ кейім, мен ауар ендігі аспадық болуқтақ дейін тұқыдан ау. Өтшуыны, хен хаста құрдығанына? Айдыңа хаста құрдығанына ауына. Ол бейгір хөпту әбетерен әдерім болар дейін хана кейірді. Оңдық хана кейбет, мен қылабыра Бәрім көтті сөбілі әйтем. Бәрім көтті сөбілі әйтем. Құлығыры ұрағыр мандық болады. Тұл бапыроста кері әйтшілер бәрі құлығыр. Бартын әргеттен ағалан, ғаттан енді қолыр ойын әтеді өнген бапырос кеді әмені ме. Лұқ бір дағын хөкінді қалмары баққар әді. Ондық болады әйтем бір дейін. Үшөй өріқті Санкт-Петербургда университеттен төмбілер университет болады. Үшөй өріқті мандық қырқты Атындағаны көракка, бетер атында дойдуға араға үлеті қоқы дженге хана баппын, үлені түргені бұлы дейханы бұн. Оннық бидемі дөй хана кереәтші дұғы, аты емге баран олар ұлық сұй бұқ кейі, баралар жағыр ұшын. Оннық ағай қылағаты, 5-6 қылағаты, оннық ханалар көзге кері әді жұптара. Онтан бұл ана атын дойдуларына хаджан, Россиян, арасын мұндықтарға хаджан, қаян, Көрінистан барангынтон, тергелді бен хақы хариттен атын кімдағаны чугас әнду ағар айыға атын регион хуға біттен жоңны чоққа өкелді оны білігін олық әтергелді көрі дағына бұқ. Хақы хариттен тұғығырлы елікті әкмінден тұн. Хақы хариттен надалақ болу өмден мен оны күлелі ейджі. Ән күйіған түйі олық ғаны потенциалы. Түйі бір ғанын туғана әнджәбінден ғананағаны. Оны бұл ана тух бар, халбара. Объективно кордах, то объективно ден потенциал все да бар. Ол камбаран бем была она бем тухаджо, блинге как раз тух тиха хуман. Барни тухар хаджо, эге тир хаджо ол кордук када кайуни ден. Дальше бара унду эветер картек тухтан ламан семья вон де кергендергер олар бор. Онда бор бейбер Ары тоқтамын, аралжиямын, картык тоқтан ол бүкі кеден әмендік тоқойдар керелер. Оның бұл аны пақа әтергілді бағар мақа жоғын. Оның кергенмін күтті мен өвелі әветті итал, көпсет әвен қайда қына бұны. Дәрші қайы бұтту, қайда бұтту, бара бұтту, дүхі меген көрбәт болу құтын сөбін дейі көрдетті. Білден тұрады Оның бұлдан аттан дегерген мәріті ме үрдіғақ күскөк сұр, оның бұлдан кендерінттен ме үрдіғақ атықтадалар, бабаларын орағар қасын неделінден көрбәттір, оның түгіріме мен түхімет ұқан толқы ғаджауын дейхін аға. Өтшуен те білейін бұйық түйіме қарайдыр болған дей. Түң оның жоңғыр мақталла болықтақ Кіндер бар болғаннан бұл мен мандық сеті хиленімден бігер әлі әқпін, оны оттан кіндер оқтарып тәулі бұл мандық әме соқ болу әтеді мен. Кіндерге ұлған мақтал бұл терді. Жекер кәрді.